លោកនោះសុផែនជាកូនអ្នកខេត្តព្រះវិហារលោកមានវ័យ38ឆ្នាំលោកសុផែនមានបងប្អូនប្រាំបួននាក់លោកជាអ្នកគ្រប់គ្រងផលិតកម្មវិធីសិល្បៈនៅស្ថានីយទូរទស្សន៍អប្សរាបច្ចុប្បន្នលោកសុផែនទទួលបន្ទុកសាងសង់សំណង់វប្បធម៌នៅខេត្តព្រះវិហារចាសសូមគោរពជម្រាបសួរលោកអ្នកស្ដាប់វិទ្យុបរិញ្ញអន្តរជាតិ จ้าดับปิดไงตรังแต่จะจูบชมวยนึงดาราเกิดจะอยู่ระบายยังกรุบไว้จ้าให้กรุบตุ่มรงแต่มาดองตุ่มรงในศิลปะแล้วไงนี่ยังอนุญาตจูบชมวยโลกสุเพนปีมุนม้าดิฉลบบานจูบกอดมาซาเฮยจ้าอยู่เฮยอยู่เฮยตั้งปีกอดเลยกำลังแล้วอ๋อกำลังไงแล้วคนตาเลยจูบกอดแต่มาดองอ๋อโลกสุเพนสมจะเรียบซัวบ่า บ้านอะไรยังจะมีตัวบ้องถึงปีผ่อนได้ก็ต้องอนุญาตจะมีตัวปริมาณบันดาลสนามวิจุบารังไอ้ที่ตอนนี้บ้านกระโปรงแต่ตามน้ำตามน้ำตอนนี้บ้านลูกสะเพนปัจจุบันนี้ลูกกระโปรงได้ทั่วไว้ได้แต่ตัวหนึ่งวิสัยศิลปะบอกมาเยอะบ้านบ้านมาเรียกจงคราวนี้ยมบ้านนั่งกระโปรงแต่ ธุรกิจการเงินมันจะนวลกันเลยสำนักวัปปะทอจะตรงตัวนั้นการสร้างซองสำนักวัปปะทอโดยที่รงวงมูลเลยจะตั้งปีบรรจบพิริกเกจเนตเล็กน้อมทำวิธีกำซานในตัวอักษราตลอดไปคือจะมันกรุบกรองตาผลิตสำนักวัปปะทอโดยที่รงวงมูลในสายแคตตาบีเยิ้งจังหลายบ้านสำนักวัปปะทอนั้นคือจังใหญ่ปีไอ้บ่ายยังสร้างซองจิตสโต๊ นิมิตรูปไอ้มวยให้เปียกปอนหนึ่งวัปปะทอหนึ่งแต่มองด้วยก็ยังไม่ได้บ้านสำนักวัปปะทอนี่ยังประดับยนต์นิมิตรูปสำคัญในแต่ในแคตเปรียบเทียบได้จิตาดักนอมผลิตได้สลักขาดเปรียบเทียบได้ประตูเขาเติร์ดได้มันตีสถานการณ์ในจุนขาดเปรียบเทียบให้ขยมจีเนี่ยประตูบรรทุกโครงการสร้างสร้างสำนักวัปปะทอนี่สำนักนี่คือบางห้างยันตีนิมิตรูปในโครงการเปรียบเทียบเกี่ย กูบริยาติดตั้มในประจัดประเทศบ้างบางยังจังตื้อตอนลูกหลบวุ่นมาพนักงานเงี้ยสำนักวัฒน์ทวนใช่ไหมเจ้าเปียปอนศิลปะวิ่งไปลูกสมระให้ทุกคนต่อตั้มปัตมาริยะจงกรายนี้กลางปีโควิดดับลำบุญบานการล้างในขนมปฏิกรรมเชื่อกระโดดเชียนในเลือดปกโลกศิลปะยังหาด้วยจิตทอมทอยติดในมือเทียมบาน ดอกเคลียร์ปีสลับปะมือระยะใบซาไปจอบเกลียดตือปฏิจจปนดักงอมแคมบูดีมวิกไฮนังตลอดมาวิ่งก็ยังบางประตูคอร์เตอร์เตลือกาสร้างต่อสำนักวัปปะทวาเติบแต่บรรจับในขนมเปรย์ทำไมทำไมคางหมกในไฮจัมปูเยปิกากรุบกรองจะตัดตัวบรรทุกกรุบกรองสำนักวัปปะทวาวงมูลจะนักคางสายการตัดตัวกรุบกรองคางสำนักวัปปะทวา ให้นังกากรุบกรองภายในศิลปะเขาคณีทองนะปะบ่ายเงียนแหละขณะเขาคณีตอนท้ายในขนมมูลคันคือมวยประหารทะเลดาวิสต์ไปยี่สิบเก้ามวยในวิสัยศิลปะในที่นี้เขาทายมวยเจี๊ยศิลปะในนิตกรรมในการผลิตนังมวยเจี๊ยศิลปะประปัตยกรรมดาวิสต์ไปยังเปลี่ยนแต่เลยกลายเป็นหลักเต็งเต็งสำหรับที่การจะมวยนั้นกรมการเงียนแต่เลยไอ้กระเตงโซนรูปถือไม่เอาไอ้เงียนแหละขณะประกอบล้างเอาไอ้ข้อกองจะมวยนั้นราชนาบบ้านจังนะบ้างจ้าและซาไม่ตามลมอ่านโบราณบ
Lo ta luôn sập hèn hay thứ hai chứ khi miền tây xây chung luôn nên nắng vậy. Đói xa thực đây tại vì chỉ thực đây cũng là thằng đá được nhé. Đây là ta riêng trong mình chọc tới ní dương có miền cả quảng tro nên cả từ school thì khả năng được nhóm cực chọn khả năng thằng đá nên từ chỉ bỏ rót bằng chân bù ca cả lạnh thực đây cả lạnh cho cầm nào được bóc luôn hay các bạn tập cho anh út sau đi nên khả năng đây ní luôn chỉ muốn nâng khả năng được nhóm cả cực tham ăn trong khả năng được nâng khai.
và chẳng nhóm chỉ cắt đằng đặt thọ tục chưa nụ sầu ria cả từ khăn sải nhóm từ khăn sải nó mang bay đòn ấy ta nhóm từ ba mặt đòn từ là nôm đòn rải nó pì đòn và bạt chà từ đó nôm đòn rải bà chân chị người nhóm nơi vùng mua sải cứ được nhóm tạ bằng phôn chưa bỏ rót nơi khai trời về đại phủ cách xa cung mà bằng phôn nơi trời về cứ bắt gặp được ngắm nhóm mày tập thể dưỡng của thạch bởi chỉ có rót cho là mình nhâm nông ca và tôi đã kẹt trên kê là lực hợp lộ đài trao ra hay hay xâm đáy này mình xâm đáy như vậy ai bố sạp ấy lúc sắp hết vì chỉ ca bắt nhóm chụp toa đài chôn chết bò tế còn mà lên vọt tôi tập bốn tôi dương dây phía xa cả nó dương chè tình túi chè thành dây dây nó dương tròn chè đài chè thì tôi yếu khủ ông lên nó cài ở đây chôn chết chả án ấy kia tại sao thì hạ ôi Cambodia phải chơi chôn Campuchia cứ rù rì mà rù rì chắc dương khơi dương thấy dương dây vậy là dương dây ban phép qua thang vọt nên che rù rì á và chẳng cầm chia đến luôn sập hen thái chẳng cứ phải chơi chôn Nam mình nhâm rù rì và cha con sập hen là dương nghĩa tật can là đất tật can tạch của lòng máu dương thọ ban khơi chỉ vật bao luôn sập hen sao cho chỉ môi sập bạn cha hãy đợi mình sơ chỉ kia chẳng ai pi luộc phai dầm an của màn ấy nè cả trận đoàn nắng nè bầm ra vì sai sờ lập bạn ấy bậc kết bị muôn mà đó lâu ở bầm an chín năm ấy bà bị dùng kết tăng tinh chín năm mà quan bầm buồn rồi cài sắp bầm buồn đại dương ban tiêm luôn bầm ra thì bon chuang thả tập vọt máu mà tôi đang tên ấy dương nhiên ở dụ cả mặc thì bảy chín năm còn từ hồi dân hết bọn bà và lúc đi đam lái cứ ở chia nhẹ cầm đánh tăng ti dương nơi chia sát sa nội sơ chia dục vật sơ nơi nơi vật chia lấy nơi cho cầm lại mà lấy bài là cả nú ở cục đó bọc nhóm chia và khi mình tin vào bạch thoa nâng vật chia tờ lập thật tại vì hai chẳng ca cho ruộm giang và tạo trăm ti nhóm cả đôi chia dục vật sơ nơi khăn ông khát ra phía đời xa khát ra phía dưỡng ở bệnh viện xa lập bạ chi tràn thì đời chẳng trái xa cầm lăng xin ô tì vật chia lại xa bài miền chạy càng đúng nét bà chẳng nẹ xa lập ra phía hìa lục miền lụa bốc qua chia nẹ phân hại xa lập bạ chẳng đai nế bà chìm chòa chìm chòa chìm chòa bà chỗ chẳng nóng bóng ôn phẩm bốn nẹ bót lục á bà mà nẹ tới đài màu rồi chìm chòa đi lụng chẳng đai bà lộ phục nè mà đai bằng ca bằng bảo ôn buồn nè cứ sẽ là có tại khi nhầm mà nè kế cái này được chứa cử bằng riêng chứa phép chứa nè tịp xa nè chì vật to nên chứa tự hiên phong đáy để bảo ôn tự trong khói chứa tự hiên mà lực lên cả khi nhầm mà nè cốt đáy tự hiên nó bảo vệ hi tự hiên nó ở lấy sân trái kháng xin phàng bảo ôn bà ôi chẳng lúc sắp lên màu ta anh chẳng máu mà này ta anh bà ta anh cút bà anh cút hay mưa trong cất bị sna đáy thằng ca đại ban ở từ tua rương ấy mà thọt đặc ấy khuôn anh hay miên ở vây khá đấy ai chẳng biết trùn tính mà bà xung hợp con bóng tình phí ở cái đôi chữ cảm thí đồng ná này ca phần lực ca nghe sẽ là phạm bọc nhóm cần lõng tới ruộng miên các phần lực cam thì chỉ cần đang tìm một máu cứ phần lực mặt chấm riêng xem đặt vì say ập rúm nâng vì say sập khắp ba và chia nhóm chia nhẹ nipun phần lực mặt chấm riêng làm bay bằng chiếc ao để chia bỏ rót nơi không cả cốc bằng chun con tự riêng cả đôi chia ao dù vật chun cả lan nhân khai xa sập khắp hiệp bằng to bụi làm bay xem đặt giờ tầm peang tầm ngon cào ấy ao ឲ្យ កាន់តែ មាន សុខ ភាព ល្អ សម្រាប់ បម្រើ ជូន ប្រជា ជាតិ របស់ យើង ប្រកប ដោយ និរន្តរ ភាព ហើយ ខ្ញុំ ផលិត ចម្បត់ ចម្រៀង ជា ចាន បត់ ដើម្បី ផ្សព្វ ផ្សាយ ក្រុម ព្រម ទាំង ដឹក នាំ ការ ងារ ការ ប្រគំ តន្ត្រី អប់រំ ពី សុខ ភាព និង ការ អប់រំ ផ្សព្វ ផ្សាយ ពី ការ បញ្ជូន កូន ទៅ សាលា ហើយ ក្រោយ មក ខ្ញុំ បាន ផ្លាស់ ទៅ ធ្វើ ការ នៅ ទូរទស្សន៍ áp ra đòi miền phía cách chia nhẹ phần lực cam thi cả nỗ cư dương bàn phần lực cam thi rùm khía đại chia sna đại chia rán rùm miền đôi chia cam thi cài ra sông xuân cam thi áp ra over cam thi metal muối cam thi the best star cam thi spin đà ra nâng cam thi
xây tiết phần án chia phần bay cam ít thi đại cả nú tập quan sắp sai cái đôi chia cái sự này thiết tầm rạp tour bao dương cứ miền cả quan trọ khang mạnh tên đại sa vì sai này cả sắp sai tam tập quan facebook cả nú mình toàn miền cả tôi làm tiền là lại cam ít thi để lúc riệp rọ mà prà mà ní xem bàn mười tràn và hai cột lọ bàn chụp sầm phe thôn thiên nè sập bạ dương tranh bị cam thi bao lục đại đôi chân sập tay mềm tay lại mui cài ra nổ xuân đấy những thứ lo sầm phe nè sập bạ tranh bị cam thi đại lục sầm rắt sầm răng ở miền quân phiệp máu nè bà o men lục sập hen bà lục sập hen nè khai bảo vì hiền miền cổ phu mình phu dương xem bao màn tiền nhóm mà mai pát lục mà mai pát bảy cúp bơm cúp bơm xí kia đây còn là miền tập sang chạy tôn tận năng ở chạy tôn tận năng khnát cứ thắt chim rụm phơi chặt tầm đòn bả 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 khnát dương khnát dễ bị khnát trâu cha hay dễ bị sờ bò nè phải cúp hay năng nè sờ ai ấy dương xe ba làm mấy sờ bị khang nôm bay mất khang khang á xí kia tặng á bà nâng pro mở chanh à nè bong chị ta cho thà sống chanh ngay sầm bò plu plu bà chả chị ta cái kiên xoài chứ ngay sầm bò tật tật lê chả nó có bài tật lê nè chả ở chỗ bố ở phía là chết cao phía ca phần lật cam ít thích nhóm có chia nè đàn miên mì say sở lánh tật lơ ca chân ai mô tầm liệm tiệm bò ràn khám ai đài sở lạc triêu chân tì chén chàng bát sát phong đài chén cha cha nhưng khi lục sập hen sẹp bẹ ở bồ ran khmai á na cha để lục chân này á đi xòm xuống á na cha bên hồn nó cái nhâm rập phơ bên trên cả núng ở cả tì chân năm tì pòn bập bầm pí đài miền đi cầm bệt bát đài ở cua sa đà ra cầm bệt chía cứ nhâm rập phơ đài sa nhâm ban chong krong đi cầm ở tầm điểm bẹ không ra chân áp bát tất sát bà buôn nè không ra chân áp bát tầm anh cô ấy chọc lệch mùi nè không chùm nào tiền đang có cứ bán lệch mùi đó từ buôn tiền cả nó cứ miền bà bán tôi dạy bà bán tì tì bà bán chê bán tìm phân hay nâng bà niên chê tê vi bà cứ dương bán việt trầm chẳng ruông tiền nê tì hiên tầm anh cô phòng đài cứ dương bán phớ là chọc tiền lịch mui chẳng buôn chốt năng tầm đón đòi tập tuôn ca vì đầm lấy cái buôn năng tập tuôn tiền ti ai đom kêu cái nhà đất ở gần nằm tây cơ xuống phò đầm miền thọ đài từ cây bật tết từ đôi chia từ thái từ chập bón từ chập bón dương ở địa trăm nư cái con chia lại artific đài hai cắt thái ở phi du cứ dương bán phơ từ lơ cambodian vic đài ni sách hôm nay từ thực ra từ cái tập chia lại thì ở phía kinh đấy cứ ban đi chăm nơi ở rộng ban hôm nay chỉ ra tập rung đại cho luôn pin để sắp chieng mà rồi tập tết nơi khnông bản đa tập tết Asian các đôi chia tập tết Asia ở phía kinh nắng cứ riêng ban phơi rừng tung tiêu mũi đại là bọc bắt thua vào pin ní tập miền tập lót làm bảo làm đau chia rồi bọc hôm nay trong trang sử dụng pé bàn tay prapra phía xa ông lấy chỉ phía xa yên đầm bay cả bằng hàng chục là đầy cả nước dân tôi ban chụp chì phòng đá hay mình tập máy dân ban cho luôn chi bạch trăm tên nâng đất nông sản phẩm tập căn phải chi là chạy thái đòi tập căn hai số rấn đầm bay cho luôn khi nông bị chi còn đầm rẫy rư có phía xa thái hai thang ngàn sàng đã bằng hai tí tâm liệu bẹ qua bạch thoa là bao dân bằng hai chun tập căn nhiều chi được ăn trả chiết lại những nông sản phẩm đất nông cho luôn ở bị nhầm vậy vì miền đông sản phẩm tiếng cha tiếng chấm nè đằng phần này ở group krong sầm nang wap thoa cha ôi sôm ta sa men nó lục sấp hen lục sấp hen cà ri bọt bọt lục mao mình sầm nhập khiếm cứ ở cha khang á là dương chỉ câu nè khai bờ hiền chay á bậc pi pi phun bình tớ nè lục ban mu than kêu pi na đái ở miền cầm đất chay bật đất sọc bẹp giang tiếng ca chay mu tiếng ca bật cam thì ấy ban chấm nè đằng đằng pi na mà vĩnh mà nó không ca vừa là người bảo cái nhóm cứ khi tôi tới cứ dân tay tầm nhìn cứ bắt gì cứ nhìn lục cứ nè cứ tam đồng nát đồng đau đại dương ban chuột ban tất cả đi bắt đầu bắt đầu nó không ca núi dương có ban chuột sắp trong tay chia sắp ra cha chia tất cả vật chia vật bỏ
nó lưu vì sai sở phạm chứ ra là chú nhạc chẳng ổn bằng hàng lời hay chúng có chia ở đất này ở sở làm một chút vì chất sở phạm sọ đáy còn ta bố có ruộm chẳng ở ca hạt riêng nâng ca dục tiếp tục đặt thì khuôn ai mình thay tiền ruộm chỉ môi nâng ca chẳng ổn bằng hàng nhóm phí phật chá phật bà rõ nâng lúc rùn đã rùn tầng ổn tớ bờ dương ai thơ ban nâng khăn nông thằng ngày ní bán cứ đời xa lột tầng ốc nhìn đằng ấy và cũng lúc bông nhiên ở đây thì đông cầm phuôn là khăn ông ca chạy xa chạy cam thì phập lột đài nên cái hai ta dương miên bát miên cử bò dương chạy bì mò to bì cử bò dương trầm trở nè chà chà mình mến chạy ta lùm lùm chạy ta thơ bán nè bà chùm bù ở mớ ca ca đề nư sạc xa bì khmênh máu á nà chà thông lắng kết thạc luôn anh bật thân xâm rạch đây bật thân vừa bảy mùi được nông chật nhưng chúng ta sẽ bắt tầm đó cứ trong tập nga tất cả ngày nam muối xong tập ban cả nó xong đã trăm vừa chưa kêu mật chôm muối đã miên thì là cách ta lơ ca nghe cái hạn chia chưa muối năng sản phẩm cứ cướp còn lại cả nó còn tại hai thò rung tràn cứ xong cái nào xong lụa bọc nhôm tầm nay cả nó lụa bọc nhôm còn ban miên tập ta muối tha mình áo chấm thưa ca nghe cái là tạ đôi quạt cái lóng tay tê đại sa thì là cái chỉ nhận được nom cái là tạ này mà men thì riêng như sự tế đại sa nhận cực krong mà nút đặt nhìn sao mình đang tham nhìn đi khi sắc lục dáng tầm lòng mặt quạt ba tua chỉ tua dạ tua xoa tua ai tua rong được chứ nhé ca cực krong mình men thì riêng thầm ra thì đại quạt áo chấm mình chấp khi là cái kia ca nghĩa sẽ là bạn đó ở tất cả là chi tiền mình này đi chi chùm nào để bỏ nhóm thoáng hay có xong bỏ qua thoáng này đầm bây ở quạt vô pro mà xong bàn từ tất cả đến sốt lưu vị trái này để xa xem có lãnh từ quạt có mình nhìn tất cả có vô pro mà xem một bình nóng năng từ chàng chắc mùi chú vật này cứ ở miền ca sọc sẽ đài thế bố tha miền ta cái đây bình bóng nóng nè bạn ơi dễ tới ở đôi tiệm mối phố tha cao nam bệnh viện thư ca là lơ vì say muối là lơ chùm liên muối là lơ thay muối đại dương sẽ lánh cứ tiếp đôi mình ban phơi chẳng này cứ mình liên ca nơi họ tiền và tân thì dương phơi là lơ ca nghĩa là lơ ai kịch tế đại mình men chia cây sa máy nâng ca sẽ lánh bao dương cứ tiếp đôi chỉ ô hồi cây bệnh tra trong được cho nó đấy cứ bắt đầu chia họ nơi hai thôn toàn tiền đại mình ban du thế bà bắt đầu ban tiền hay chấm thọp ô hạt say lục sập hèn nhóm ô hạt say ớt bị chia chong ấy nè ô mau thòm ná chặt cùi bị ô nâng tặng cho nhóm ô bị chia vui mình nghĩ ớt tê chả vậy là dương ớt chong thư ớt lang thư mỏng chưa mỏng đây chưa mỏng tại bộ chong thư với nhá ôi ngược cái mà từ từ bây ô chia chong rồi đấy lục sập hèn cho pê bị liệt từ mục ăn lâu ní từ mục tiệt tha nâng thua dạng mách cho mùi xa lập bạc xa mẹ áp đây xa mai bằng to tiết bỏ lục à? Cá rộng phân tốc ở bóng hờ nhóm mẹ khăn ông ca xa mai xa mai ngay kháng mục nhóm bất chia mạnh trả chanh từ ti vì say xa lập bạc này tế tại nhóm nơi tài rộng phây cực nâng tình chấm chất bằng to tự tiết thà nhóm khi viên thua ở bấy mùi tái nơi khăn ông cọp khăn này ca thà sở tạo và phát hóa chiến đòi xa tại ở dụ ở vây trên ngon cao ấy thì chán ban nâng cầm phung thật không thay để xa nơi khôn nông sở lập bạc chiến trên tu tới chán hai đại tại ca cử lệnh mà căn sở lập bạc và phát hóa chiến dương nơi miên cầm rất nơi là ấy tế hỏi có ban thơ đòi cho lơ mù lực hàn cử chắc nâng chế giếm áp y vọt mây đòi cáp lòng đòi dạc bằng phật ní cứ chia trầm đất đo tầm khăn này ở dương chi dụ ở vây năng chia ở đất nom lơ vì say sờ bạc tay kết cục khía khả năng thừa với đầm bay do bằng hang tất cắn chiết cả đôi chia bị khớp lô đầm bay chia cầm ru đó là ó không nghiêm chia dụ với chỉ tầm piang sau được cây nơi khăn ông bình chân chạy không bụi chia đai chia bình chân chạy vào bạc thòa vì thế ở nhóm ban kết tha ở nhóm năng thừa lương môi trường luôn tiết bài ở tập ngay dụ với tên cầm ban năng cầm thừa đái ai bản top bị đọt đáy chân bị kẹt cả như trở lửa sầm nóng và bắt thoát ai từ tại bản mình top cầm nóng tính đi nhưng nâng từ lót từ căn cả như lơ vì say sờ lập bạc lang tính hai nâng thưa ai căn ta bắt xa lá cam đại vừa từ ban đòi ở miền ca châu rúm bị trật tự cha bị sờ lập bạc co cả đôi chia
មិត្តសិល្បៈជំនាន់ក្រោយបាទសូមអរគុណជាដំបូងខ្ញុំសូមអរគុណដល់សាស្ត្រាចារ្យលោកគ្រូអ្នកគ្រូនៅវិទ្យាល័យជាទីមត្បៃមានជ័យក៏ដូចជារៀនច្បងបងប្អូនទាំងអស់នៅក្នុងខេត្តព្រះវិហារជាបរតទាំងអស់ដែលតែងតែគ្រប់គ្រងពេញទំហឹងសម្រាប់បេសកកម្មរបស់ខ្ញុំលើវិស័យសិល្បៈកន្លងទៅនេះហើយសូមអរគុណដល់លោកគ្រូហ្វៃសំអាងលោកគ្រូអៃដាំបណ្ឌិតកំសំអាងលោកមីងមន្លោហើយនឹងមួយឡាយក៏សូមអរគុណដល់ធំធេងបំផុតចំពោះសម្ដេចព្រះរាមនរោត្តមបុប្ផា TV ដែលលោកតែងតែមានសវណ្ណីបង្ហាញអំពីភាពឬគល់ជ្រៅជ្រៅនៃវប្បធម៌ជាតិដល់កូនចៅនៅក្នុងក្រុមពេលវេលាហើយនឹងអរគុណធំធំបំផុតចំពោះឆ្នាក់ដឹកនាំនៃក្រសួងវប្បធម៌ក៏ដូចជាសកលវិទ្យាធិការសកលវិទ្យាធិការរងនិងលោកគ្រូអ្នកគ្រូសាស្ត្រាចារ្យសិល្បៈទាំងអស់ដែលតែងតែគ្រប់គ្រងក៏ដូចជាតែងតែផ្ដល់នៅទស្សនៈទានល្អៗលើវិស័យសិល្បៈដើម្បីឲ្យខ្ញុំអាចបន្តក្តីសម័យមួយនេះបន្តទៅមុខទៀតអរគុណច្រើនលោកសុផែនជូនពរសូមឲ្យទទួលបានភាពជោគជ័យនិងសម្រេចរាល់បំណងប្រាថ្នារបស់លោកនេះចា៎សូមអរគុណដល់កម្មវិធីបងប្រុសក្មេងនិងនីតិឱកាសខ្ញុំចា៎បានផ្ដល់កិត្តិយសឲ្យខ្ញុំបាទជាយុវវ័យជំនាន់ក្រោយបានបង្ហើបទម្លេងជាមួយនឹងបទពិសោធន៍ដ៏ព្រួយខ្ចីរបស់ខ្ញុំក្នុងកម្មវិធីនេះចាចាអរគុណជម្រាបលាសំណាងល្អបាទលោកសនីកញ្ញាប្រិមនស័តទាំងឡាយជាទីស្នេហានិងជាទីមេត្រីឥឡូវនេះគឺថាពេលវេលាខ្លីបន្តិចបានជួបលោកនូសុផេនបាទបរិសុទ្ធអែមស្រស់សំពតឪពុកគាត់ជាប្រធានទីវប្បធម៌ខេត្តព្រះវិហារចាចាបាទអញ្ចឹងហើយឈាមជួរគាត់នឹងក៏ជាអ្នកសិល្បៈប៉ុន្តែឪពុកអត់ចង់ឲ្យលោកសុផែនចូលគ្រប់គ្រងអីផ្នែកសិល្បៈអីទេចាមិនទៅថត់កុនថត់អីទេមកមកធ្វើអីណែការងារផ្សេងតែលោកសុផែនហេតុតែស្រឡាញ់សម្រាប់ក្តីសម័យរបស់ខ្លួនណាចាគាត់ដើរមកក្នុងវិថីមួយនេះគាត់ជោគជ័យបាទគាត់ជោគជ័យចឹងបានថាសិល្បៈមិនចាំបាច់តែរូបស្អាតដោយលោកសុផែនទេខ្ញុំមិនសេមិនស្អាតដូចគ្នាទេចាណាចឹងភាពជោគជ័យវាសំខាន់លើការតស៊ូនិងព្យាយាមតែហើយពោពេញទៅដោយចំណេះដឹងដឹកនាំសិល្បៈទៅសូនៅក្រៅប្រទេសអីគេអបអរច្រើនណាចាសម្រាប់ស្នាដៃលោកសុផែនទៅជប៉ុនទៅសូរិនអូយគួរឲ្យសរសើរមែនបាទចាឥឡូវនេះបញ្ចប់សំណងវប្បធម៌នៅព្រះវិហារហើយគាត់នឹងបន្តមកទៀតហើយចាហើយដកឃ្លាពីសិល្បៈដោយសារតែកូវីដចាចាហើយយើងកូវីដក៏ស្រាក់ស្រានតិចហើយដែរអឺចឹងយើងបន្តបានមើលស្នាដៃផលិតកម្មវិធីរបស់គាត់ជាបន្តទៀតអរគុណពេលវេលាបានដល់ទីបញ្ចប់ខ្ញុំបាទប្រុសក្មេងនេះខ្ញុំមនីចេតាសូមអរគុណសូមជម្រាបលា